Arkadaşlar merhaba. Bugün bir önceki videomuzda tanıtmış olduğumuz bir Zippomuzun daha doğrusu benzinini dolduracağız ve içindeki fitili değiştireceğiz. Tabi gerekli olan malzemelerimizden biri bir adet Zippo benzini. Şöyle bir kutusu var. Çoğu yerde de satılıyor. Şu an satış fiyatı hani 150 ile 200 küsür arasında. 125 milim. Bayağı da gidiyor bana. Bir de şöyle bir Zippo pamuğu. Ya bu normal pamuk da olabilir. Zippo'dan da temin edebilirsiniz. Zippo'nun pamukları biraz daha güzel. Ve içerisinde tabii ki de tekrar attım oraya da fitili bulunuyor. Tabii biz şu an bu çakmağımızın içinde var mı yok mu hani kaldıysa bunun içindeki fitili kullanacağız. Çakmağımızı dediğim gibi bu videoda fitilini değiştirip benzinini dolduracağız. İçindeki şu siyahlığı gidecek. Şöyle göstereyim. Yani fitil en azından biraz da olsa beyaz olacak. Tabi sonradan tekrar çaktığımızda eski siyahlığına geri gelecek ama en azından biraz daha uzun ömürlü olacak. Öncelikle Zippo'muzu açalım. Açtıktan sonra şurayı kapatmaya gerek yok aslında. Şunu şuradan çıkaralım. Evet, şöyle bunu kenara alalım. Tekrar Zippo'muzun içi. Bir önceki videoda değinmeyi unuttum. Burada Zippo'nun ön kısmında şurada üretim ayına ait, yani şurası yer alır. Tabi buralar değişkenlik gösterebilir. Bir yıl ileri ya da bir yıl geri olabilir. Değişim ayı var. Yani üretim ayı var. Şurada B yazıyor. Burada I yazıyor. Burada 07. Burada da 07 yazıyor. Yani 2007 senesinin işte hangi ayı olduğunu şu an hatırlamıyorum. Önümde daha önceden kağıtlarım falan vardı. Bayağı da ilgilendiğim için. Neyse gelelim konumuza. Önce fitilimizin tabii keçesini çıkarmamız lazım. Şöyle yırtmadan çıkarabilir miyiz? Bakalım. Yok. Bu yırtılacak gibi. Hemen sizi bekleteyim. Ufak aletimi getireyim. Geldim. Şöyle bir tamir aleti var. Bunu Zorlu'dan almıştım. Geçen videoda da sanırsam yanlış hatırlamıyorsam göstermiştim. Şöyle göstereyim tekrar. Çok amaçlı kullanılabilir. Buraları için, vidaları için ekstra buradaki herhangi bir şeyi açmak için biz şimdilik şunu açalım bir. Şöyle bir dakika. Şöyle çevirelim. En büyüğünü takalım. Hazır burayı açmışken çakmak taşının da yerini gösterelim. Nasıl oluyor? Onu da izletelim. Tabii inşallah açabilirsek. Evet. Açtık. Şöyle Zippo'muzun yayı mevcut. Orijinal Zippo'da tabii ki de böyle bir yay ucu var. Hoppa. Şöyle göstereyim. Yakından kamerada netlerse. Uzağa netliyor mu? Şöyle bir demir parçası var arkadaşlar. Burada da vidası. Şunu şöyle kenara bırakalım. Çakmak taşımızı da alacağız şimdi. Buradan keçeyi çıkardık. Çakmak taşımız da burada. Tabii ben sürekli kullandığım için çakmak taşım normal kırmızı herhangi bir çakma taşı. Şimdi gelelim şuraya. Burayı makasla çıkaralım. Bakalım başka malzememiz var mı? Makasla alalım şurayı yırtmadan alalım bakalım. Tekli parça olarak koymuşum ben. Şöyle tek tek çıkarayım. Gördüğünüz gibi. Hoppa.
Evet, bunun fitili sanırsam bitmiş gibime geldi. Az daha kullanılabilir mi? Bakacağız şimdi ona. Evet, biraz daha kullanılabilir. Şimdi şuradan bunu tutalım. Şöyle biraz çekelim. Hatta bunu komple bir çıkaralım önce. Evet. Fitilimiz bu arkadaşlar. Şöyle elimin içine alıp netleyelim. Fitil bu. Bu sönmüş kısmı, yani yanmış kısmı. Şöyle keselim. Evet, gitti, uçtu. Ama olsun. Şimdi bunu düzleyelim arkadaşlar. Şöyle iyice şurasını da düzleyelim ki yukarıdan takacağız. Aşağıdan takmayacağız. Ama ters mi taksak burası biraz daha güzel görünüyor. Şu uç kısmı. O yüzden şöyle takayım ben. Girecekse bakalım. Evet, girmedi. Çünkü burası da artık düzlememiz lazım. Şurayı güzel bir şekilde düzledikten sonra bakalım şimdi girecek mi? Evet, şimdi girdi. Bunu biraz daha bastıralım. Tamamdır. Şimdi fitilimizi taktık. Şu model. İçeride fitil. Dışarıdan da şöyle bir görüntüsü. Tekrar zoomlayalım. Buraya tekrar pamuklarımızı dolduracağız. Tabii bir elimizde şuradan şöyle tutalım ki yukarı doğru fazla kaçmasın. Üstünü kapattım parmağımla. Buradaki pamuklarımızı, şuradakileri tek tek dolduracağız içine. Şimdi şöyle elimizle ittirelim. Şuraları bir ittirelim de. Bununla tıkarız. Evet. Bunun sırasının bir önemi yok ama tabii ki de her tarafa pamuğu eşit bir şekilde dağıtmanın faydası var arkadaşlar. Bir de pamuklar ne kadar sıkı olursa, yani aralığı ne kadar sıkı olursa benzinimiz o kadar uzun ömürlü gider. Şunları da şu ufak yere tıkıştıralım. Ki aradaki bütün boşluğu kapatsın. Evet. Oraya bir tane daha koyalım. Evet. Şöyle güzel güzel tıkıştırdık. Hele şunu da şöyle ucunu biraz düzeltelim. Tamamdır. Şimdi bunları tek tek şuraya tıkayalım. Şunu da. Şuraları tek tek sıkıştırmaya çalışıyorum ki arkadaşlar. Hani sıkı olsun. Benzini bana uzun gitsin. O yüzden. Çünkü günlük hayatta çok kullanıyorum. Uzun gitmesi benim için önemli. Çünkü bir benzin dediğim gibi 150-200 lira arası. Sürekli buna para vermektense, gün içerisinde sürekli doldurmaktansa, yani böyle sık olması bizim için daha güzel. Tabii Türk usulü oldu biraz. Kesmem gerekiyor. İçine koyduğumla içinden çıkardım. Aynı aslında da biraz girmiyor gibi. Şöyle şunu şöyle açsak. Biraz da şunun içinde doldursak. Şuradan tıkasak. Siz net görebiliyor musunuz? Ben şurayı netleyeyim de size. Bir makas yardımıyla. Şöyle bastıralım. Hoppa, evet. Benim güzel böyle bir şeyim var, hobim var.
Daha doğrusu bunun normalde videosunu çekmesem arkadan güzel bir klasik müzikler açıp doldurup böyle eskilere gitmişim gibi hissetmek güzel hissettiriyor bana. Evet, bunu koyduk. Şimdi keçemizi, daha doğrusu çakmak taşımızı önce bir koyalım. Onu da yine şuraya koyuyoruz. Şuradaki boşluğun içine. Çakmak taşımızı düz bir şekilde, dikey bir şekilde yolladık aşağı. Bunu kapatalım. Keçemizi nasıl açtıysak o şekilde tekrar kapatıyoruz ki düzgün bir şekilde içeride mekanizması çalışsın. Evet, güzel. Ben böyle elimle daha hızlı yapıyorum. Şöyle çevireyim. Vidası otursun yerine. En son aletiyle sıkarım. Oturduktan sonra şunu şöyle çıkarayım. En büyük şuydu. İyice sıkıyorum ki çakmak taşı güzel bir otursun. Hoppa. Şunu biraz bastıralım. Şurada yine boşluk kalmış. Evet. Bakalım. Tamam. Şimdi çakmamızın benzinini, yani zipomuzun benzinini dolduralım. Şöyle ucunu bir makas yardımıyla şuradan tık açabiliriz. Ben hemen şöyle göstermek amaçlı açtık. Dikkat olun arkadaşlar. Açarken şuraları, yanları sıkmayın. Bir anda suratınıza gelebilir. Çünkü içerisi hava doluyor. Açtık. Sonra bu keçemizi kaldıralım hafiften. Tabii biz de keçeyle birlikte. Bu da geldi. Pamuğumuz da geldi. Şimdi buradan şöyle dolduralım. Biraz doldurduk. Biraz daha dolduralım. Biraz daha ve biraz daha. Çok doldurursak aşağı akar çakmağımızdan. Tamamdır. İlk koyduğumuzda harlayacak tabii kendini biraz. Şöyle biraz bekletelim. Şunu da bastıralım ki iyice otursun. Tamamdır. Şimdi çakmağımızı yerleştirelim. Kapattık. Bir çalkalayalım şöyle. Aşağı doğru benzini insin. Bakalım ne derecede yanacak, nasıl yanacak. Bizim çünkü içindeki yani fitiller biraz pahalı ürünler değil. Normal ucuz aldığım fitiller. Siz Zibo'dan temin ederseniz daha uzun ömürlü gider. Hemen yaktığınız gibi siyahlaşmaz mesela. Biraz daha sallayalım. Açalım. Evet, süper. Süper. Gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Şöyle koyalım. Zippo dediğim gibi tedavisi olmayan bir hastalıktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.